Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Abi Fatho. Kali ini kita akan membongkar laptop XP seri 14. Langsung saja kita bongkar. Terlebih dahulu kita balik, kita buka karetnya. Di sini ada 3 baut. Kita lepas semua. Kemudian kita lepas juga karet yang satunya. Di karet yang kedua ini terdapat satu baut aja yang terletaknya ke tengah. Jadi nggak usah dilepas semua. Lanjut baut yang di depan, ada 2 baut. Setelah semua baut kelepas, lanjut kita buka cover belakang laptop dengan cara ini, kita tanpa memakai alat ya, jadi pakai tangan aja, pakai jari kuku. Buka secara perlahan dan hati-hati, pelan-pelan aja. Kita rasain titik-titik pengaitnya. Lanjut kita lihat, untuk seri ini terdapat soket RAM extended, jadi bisa tambah RAM, dan juga slot SSD NVMe. Nah, kali ini kita akan memasang SSD NVMe. Untuk bentuk SSD nya seperti ini, kita memakai Kingston 500 GB. Kita langsung pasang saja. Nah, untuk posisinya kita harus samakan sama yang di konektor SSD nya, jadi jangan sampai terbalik. Kalaupun terbalik nggak bakal bisa masuk. Lanjut kita baut ujung SSD nya biar nggak lepas. Kurang lebih seperti ini untuk pemasangan. Terakhir kita tutup kembali. Kita tekan-tekan biar semuanya rata ketutup. Nah, di sini kita akan mengetes terlebih dahulu. Kita tes SSD-nya apakah sudah masuk apa belum di BIOS. Kita baut ujung kanan sama ujung kiri engselnya aja. Lalu kita tes, kita nyalakan, kemudian masuk BIOS. Setelah masuk BIOS, kita cek SSD nya. Jika sudah masuk, tinggal lanjut ke proses instalasi Windows nya atau cloning. Sekian yang bisa saya sampaikan, semoga bermanfaat.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.